Құрметті Хабар арнасының көрермендері, хит жазамыз жобасында бұл қай ән рубрикасы. Қош келдіңіздер, құрметті кешу тобы. Мә, кешу деп па? Құрметті Роза ханым, Айдана, Ақбота. Бұл қай ән деген рубрика. Қазір сіздерге ән қойылады, хит әндер қойылады. Сол әндердің атауларын табуларыңыз керек. Қандай ән екен? Бірақ ән басынан басталып соңынан бітетін еді ғой. Бұл жолы соңынан басталып басына қарай жүреді. Сондықтан да қандай ән екен табуларыңыз керек. Түсінікті ғой, иә? Ендеше бірінші ән. Сен қорқақсың. Сен қорқақсың. Нұрболат Абдуллин. Тамаша, тыңдап көрейік. Ал сен қорқақсың, келе алмайсың, келе алмасаң, не қалдайсың, қорқақ болмасаң. Ары қарай кеттік. Медеу Арынбаев. Медеу Арынбаев. Қандай ән екенін білмейміз. Медеу Арынбаев. Дауысын таныдық ол кісінің. Бұл ән, хит ән. Шәмші Қалдаяқовтың әні. Шәмші Қалдаяқовтың әні. Медеу Арынбаев орындайды. Кешке ме? Арман. Ақ. Ақ Арман. Ақ Бантик. Ақ Бантик. Тыңдап көрейік. Нұрла бейнен қандай жарқын. Тамаша, дегенмен қыздар, кім орындайтын бірден таптыңыздар. Өте керемет. Ары қарай кеттік. Пақ-пақ, Айқын Төлепберген. Ой, бәрекелді. Тыңдап көрейік. Пақ-пақ-пақ, қандай ғажап ес. Шат-шат-шат, қиялыма әлес. Аранжировкасын сразу беру ма? Мықты, жалпы енді Ақботаның алдыңғы бағдарламаларда да осындай керемет өзінің тапқырлығын танытқан болатын. Розапке, сізге ескертіп айтайын, қазір егерде сіз бұл жерде қатыса алмай отырсаңыз, келесі бағдарламаға өтпей қалуыңыз мүмкін. Сондықтан да атсалысып отыруыңыз керек болады. Ал жақсы. Кеттік ары қарай. Бұл әнде хит ән. Тарлан тобы орындайды. Әден басталады. Қарым айын қарым бет. Тыңдап көрейік. Мені сағындың ба жүрмі. Ары қарай кеттік. Бұл әнді Музарт тобы орындайды. Біртін дайық. Біртін дайық. Бұл ән сіздер секілді аруларға, сұлуларға арналған ән. Не деген көркем едің? Жоқ, мен айтайын деп отырмын. Сұлуларға, аруларға арналған ән деп едің, не деген көркем едің деп әпкем кәдімгі ше. Тыңдап көрейік. Ешкімге ұқсамайтын, не деген көркем едің. Ал енді келесі әнде өте танымал ән. Тыңдап көрейік. Өмірқұлдың дауысы ма? Ал? Өмірқұл ма? Досымжан, Таңатаров ағамыздың... Анау... Аттың... Не, арбада жүретін... Құралай. Айттеген де өлеңдау. Тамаша, тыңдап көрейік. Бабырлаймын құралай, Ярқын бірсізге құмарай. Өте керемет, қыздар сіздерге көп-көп рахмет. Хит жазамыз бағдарламасында көрерменнің көңілін көтеріп, әдемі рубрика болды деп ойлаймын. Сіздерге бүгінгі бағдарламада сәттілік тілеймін. Құрметті телекөрермендер, арнадан алыстамаңыздар. Біз хит жазамыз.